programa. Allin Willakuy. Un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma. A través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la Mayta munani kawsaq yakuta, almaymi munachkan, almaymi munachkan, almaytam yakunayan qanmanta tayta. Michiqpa michiqnin qillqaykita yachachiway, sumaq sumaqmi qillqallaykiqa. Michiqpa michiqnin waqaychaykullaway, quway atiyniykita masyanaypaq. Michiqpa michiqnin pusaway sumaq puyuman, tomaytam munani kawsaq yakuta. Almaymi munachkan, almaymi munachkan, almaytam yakunayan qanmanta tayta. Michiqpa michiqnin qillqaykita yachachiway, sumaq sumaqmi qillqallaykiqa. Michiqpa michiqnin waqaychaykullaway, quway atiyniykita masyanaypaq. Takisninmi suyallachkayki, mañakuspan suyallachkayki, Salvaqnillay, Diosnillay, utqayllaman llakimunki. Kutimuyña, Señor Jesusllay, llaqtaykiqa suyachkasuyku, almaymi muchukullanqa, kusisqam suyachkayki. Tukullanqam almayqa. Takistinmi suyallachkayki, mañakuspa suyallachkayki, Salvaqnillay Diosnillay, utqayllaman llakimunki. Kutimuyña Señor Jesusllay, llaqtaykiqa suyachkaykiku, almallayku chukullanqa, kusisqam suyachkaykiku. Kutimuspa pusakullaway, maypi kasqan reynollaykiman, manam wawasqay kasqanki, puchukullayman almaqa. Gloria al Señor, aleluya. Haykam chayayta munanchik Diospa qayllanman. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa turinchik Abel, gloria al Señor, Dios taytanchikpa qillqanman. Amén. Gracias, Padre mío, por esta bendición. Gracias, te doy gracias en el nombre del Padre, del Espíritu Santo. Amén. Gloria al Señor. Amén. Wawqiykuna panaykuna, Señorninchik Jesucristo sutinpi saldakuykichik. Gloria al Señor. Michiqninchiktapas saldakuni, llapallan, gloria al Señor, redespi kaqkunatapas. Amén. Tayta Dios ya bendeciwasun. Gloria al Señor. Huk bendición qamkunawan Diospa palabran leykunanchikpaq. Maskaykuychik Joel capítulo 2, verso 28. Gloria al Señor. Aleluya. Antiguo Testamento, Joel, capítulo 2, verso 22, 28, gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor, yahachu tariykunchik wawqiykuna paniykuna, gloria al Señor. Kuska Diospa palabranta qhawaykunanchikpaq. Iñiywan, confianzawan kay palabrapi iñispa. Amén, gloria al Señor. Leykusunchik Diospa palabranta, hanaq pacha Tayta Diospa Churin Jesucristo Chuya Espiritupa sutinpi. Gloria al Señor, kaynatam nin kay qillqa. Chaykunapa qipantam llapa runakunaman espirituyta chaqchurimusaq. Churiykunaman qaparispa warmipas profetizanankupaq, yuyaqkunaman musqunankupaq, jovenkunawan sipaskunawan visionkunata rikunankupaq, criadaykichikkunawan criaduykichikkunapas chay punchawpim espirituyta chaqchurimusaq. Cielokunapipas kay pachapipas admirakuypaq kaqkunatam ruwasaq. Yawarta, ninata hinaspa suyullaña uqarikuq husnitam qawachisqaykichik. Manchakuypa hatun punchawni manaraq chayamuchkaptinmi intipas tutayanqa, killapas yawaryanqa. Pipas Diospa chaskiykuwaqniytam ichaqa salvaykusaq. Nisqayman hinam Sion muqupiwan Jerusalén llaqtapiqa salvakunqaku. Akllakusqaykunawan kuskam salvakunqaku. Gloria al Señor. Mañakusunchikyá. Tayta Diospa prometisqan hatun kusakuna qawachiwananchikpaq. Gloria al Señor. Iñiywan, confianzawan. Gloria al Señor. Tayta Diosmi munan ñuqanchikwan hatun kusakuna rurayta. Rikunanchikta munan atiyninta, poderninta. Gloria al Señor. Pero sapakamam kanchik responsable. Mañakunanchikpaq, hayakunanchikpaq. Sapakamam kanchik, gloria al Señor, ñuqanchik. Gloria al Señor, responsable. Si mana qam chayta chaskinkichu, si mana ñuqa chaskinichu, entonces iñiyninchikpim pisi kachkan, gloria al Señor. Payay apawasun. Ama yariki, gloria al Señor, pisi iñiyniyuqchu kasun. Promesanqa ñuqanchikpaq kachkan. Gloria al Señor, aleluya. Promesaykiman hina vidaykupi cumpli. Pampachay kaypi siñiyniyuq kasqaykuta. Pampachay mana kasukuq kasqaykuta. Pampachay qilla kasqaykuta. Pampachawayku taytay rumi sunqu kasqaykuta. Hinaspayki ya cumpli taytallay kay palabraykiman hina. Kay prometesqaykiman hina vidaykupi. Sapakamaya taytay. Atiynikiwan pachallikusaqku. Chuya espirituykiwan purisaqku. Amaya taytay. Ñuqayku purachu taytay. Aswanqa murmuranakuspa. Atiynikimanta podernikimanta. Sino que yanapanakuspa, yachachinakuspa, kallpanchanakuspa ya taytay. Yaykusaqku chay. Sumaq sumaq promesayki chaskiyku, Señor. Kayta mañakamuyki, ruygakamuyki, Señorniyku Jesucristopa sutinpi. Gracias taytallay. Gracias Señor Jesús. Amén. Gloria al Señor. Taytanchikman gracias kachun wawqi paniño hawanqa kaykamalla. Amén. Gloria al Señor. Paninchikwan continuasun. Gloria al Señor. Gloria al Señor, amén. Masumaqmi Dios taytanchikpa palabran, gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa yupaychasun ñañanchik Paulina himnokunawan pasaykamunankama, gloria al Señor, aleluya. Bendito sea el nombre de Jesús. Aleluya, qillqaykiqa Dios taytay mielmantapas mas miskim. Amén. Haykam ninchik ñañaykuna turikuna, amén. Gloria al Señor, aleluya. Qillqaykiqa Dios taytay mielmantapas mas miskim, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios taytay mielmantapas mas miskim, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqa, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqa, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Aleluya, gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Ñañanchik Paulina, himnokunawan, gloria al Señor, aleluya. Haykam payta saludanchik, amén, gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Turiykuna, ñañaykuna, Dios taytanchik saminchasunkichik, llapallanchikta Dios taytanchik bendeciwasunchik kay tutapi, gloria al Señor. Chaynallataq ya Dios taytanchikta alabaykusunchik kay Tayta Diospa sumaq takinkunawan, gloria al Señor. Pay alabaqmi amuranchik, pay yupaychaqmi amuranchik, gloria al Señor. Kay 91 himnowan Tayta Diosta yupaychasunchik, gloria al Señor. Aleluya. Llakiymi hamullawan, muchuymi intullawan, nanaymi kichkiriwan, unquytaq muyuriwan. Jesusnillaymi Yawarta waqallachkan Jesus nillaypuni uywakullawachkan marqaynipipuni waqaychakuwachkan makillanmantaqa manam wichisaqchu. Jesusmi hamuyniwan paypunin consuelawan kikinmi kallpanchawan paytaqmi hampikuwan. Jesus nillaypuni uywakullawachkan marqaynipipuni waqaychakuwachkan makillanmantaqa manam wichisaqchu. Kuyakuyninmantaqa wañuypas kawsakuypas manañam ima kaqpas rakillawanmanñachu. Jesus nillaypuni uywakullawachkan marqaynipipuni waqaychakuwachkan makillanmantaqa manam wichisaqchu. Kuyakuyninmantaqa wañuypas kawsakuypas manañam ima kaqpas rakillawanmanñachu. Jesus nillaypuni uywakullawachkan marqaynipipuni waqaychallawachkan makillanmantaqa manam wichisaqchu. Aleluya, gloria a Dios. Tayta Diosmantaqa imasratuwachwan turiykuna ñañaykuna. Payllapim kusikuy hawka kawsakuy, gloria al Señor, aleluya. Chaynallataq kay hina chimpallanta Dios Taytanchikman alabasunchik kay 92ta, gloria a Jesús, aleluya. Kay pacha hanaq pacha cuidaq Diosmi ñuqallayta cuidakuwan wayra qucha para kamachiqmi ñuqallayta kamachiwan. Kuyakuykim Diosnilláy, sumaq sumaq Taytalláy. Kuyakuykim Diosnilláy, sumaq sumaq Taytalláy. Llanllachkaq qachuwayta wiñachiqmi ñuqallayta wiñachiwan. Tuta punchaw rikurichiqtaqmi ñuqallayta kawsachiwan. Kuyakuykim Diosnilláy, sumaq sumaq Tayta. Señor, aleluya. Ima sumaqmi himnukuna yupaychay. Gloria al Señor, ñuqaqa himnuwan yuyarini, gloria al Señor. Imaynam Dios Taytaman chayamurqani. Gloria al Señor, aleluya. Mana Diosta riqsispayqa mana imapas yachaq, gloria al Señor. Ñuqa chayamurani wak sierra lawmanta. Gloria al Señor, mana pi riqsiq. Aleluya. Y Dios Taytanchik kara huk hatun kuyakuynin ñuqawan, gloria al Señor. Aleluya, aparuarqa wak San Pedro law siete ventanas chay urquman, gloria al Señor. Diospa wasin chaypi, gloria al Señor, ña kichakururaña, aleluya. Yuyarini imaynam ñuqa, gloria al Señor, qallaykurqani, aleluya. Aleluya, Dios Taytanchik llumpay hatun, gloria al Señor. Tan solamente nini Dios Taytay yanapaway, qam agradanaypaq. Gloria al Señor, mana Diosta riqsispayqa karqa familiay muy destruido. Kaqchu imapas, gloria al Señor, wawa kasqaymanta qawaq kani. Mamay taytay peleakuyllapi. Gloria al Señor, kaqchu imapas wasipi. Wawakuna kaq kaniku, gloria al Señor, taksachakuna. Aleluya. Hinaspa ñuqa niq kani, gloria al Señor. Chaynachik chay vida, chaynachiki kawsasaq, gloria al Señor, pero ña chayarun adolescentiman. Ña cuentata qukuyta yacharuniña, gloria al Señor. Hinaspayqa sunquyman llumpay chiqnikuy chayaramun. Gloria al Señor. Imaynanpi, gloria al Señor, qawaq kani papayni. Llamkaqchu mana, gloria al Señor. Llamkaruspapas, imapis tukuruqpas. Kaqchu, gloria al Señor. Ñuqayku necesidad kaniku wawakuna, gloria al Señor. Aleluya, ni siquiera allin pachallatapas rantiykapuqkuchu. Huk warmikunapi tukuramuq qullqita, gloria al Señor. Glorias chayna sufriraniku llumpayta, gloria al Señor. Pero Dios Taytanchik chayaramurqa vidayman, gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Yuyarini ñuqa, gloria al Señor. Chayaramun hinaptin nirqani, Dios Taytanchikpa palabranta yacharurqani. Mama taytapa huchanmantas chayan hasta la tercera y la cuarta generación. Ñuqa nirani, taytay, chaytaya kunanqa wischuruy. Chaytaya taytay, kunan qam allinyarachiy familiaypi. Mañakuq kani sunquymanta, gloria al Señor. Mana imapas yachaq, gloria al Señor, aleluya. Niq kani taytay. Familiaykunataya salvay, hermanoykunataya apamuy kay wasikiman. Kara difícil, ñañaykuna, turiykuna, gloria al Señor, porque llapanku karaku sierrapi. Gloria al Señor, mana paykunaqa kaypichu karqa. Sierra lawpi mamay karqa, gloria al Señor, ña chaypaqqa mamay separakurunña. Gloria al Señor. Hermanoykuna kachkan uñachakuna y ñuqapaqa ni imaypas karachu kaypiqa, ni wasi, solamente un cuartito pequeño, gloria al Señor. Chayman. Pero los planes de Dios, amados hermanos, manam kunanllachu qawanki Diospa plan, Diospa propositonta, sino el propósito de Dios viene en el camino, gloria al Señor. Aleluya, ay mamayni unqurun. Hinaptin nini ñuqaqa manam sierrataqa kutiymanchu, manam gustawanchu sierrataqa, porque manam ñuqa descuidakuyta munanichu Diosmanta. Gloria al Señor, chaynaqa rirusaq ya sierrata mamayta aparamusaq. Y mamayta aparamusaq kayman hinaptinqa, gloria al Señor, llapan hermanoykuna hatimunqa. Amén, gloria al Señor. Chayaramuniku, llapallan hermanoykunawan, gloria al Señor. Y Dios ha sido tan bueno. Tukuy chay caminopi manam ni ima faltawaqkuchu ñañaykuna turiykuna. Aleluya, Dios taytanchik karqa huk hatun propósito, gloria al Señor, familiaywan. Hinaptin ñuqayku, gloria al Señor, hermano mayor kaq, paywan rimanakuniku. Qamllam kanki, ñuqallam kasaq, familianchik kunanqa kaypiña, gloria al Señor. Aleluya, y pasaron tiempo, qawani, hermanoykuna wiñarun, Diospa wasinman chayamuspa, mamay kayman chayaramun. Gloria al Señor. Kunanqa Diospa glorianta qawani. Hermanoykunawan, hermanaykunawan. Gloria al Señor, Dios ha sido tan bueno. A veces ninqa mama taytapa huchanmanta wawakuna sufren. Amén. Ñuqayku chayna karaniku, sufriraniku llumpayta. Mana mama taytay, gloria al Señor. Diospi allinta pay hatisqanrayku. Amén. Chaynaqa ñañaykuna turiykuna sayarisun yupaychasun Dios taytanchikta. Yupaychanchik kawsaq Diostam ñañaykuna turiykuna. Manam ñuqanchikqa yupaychanchik, gloria al Señor, huk estatua chaynata hinachu, sino yupaychanchik Dios kawsaq Diostam. Aleluya, gloria al Señor. Ima sumaqmi Dios nillay chaykuruwan. Gloria al Señor. Hermanonchik Yon preparakunankama, gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi Jesús ni cruzpi ñuqapaq wañurqa, huchallayta pampacha, sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesús ni cruzpi ñuqapaq wañurqa, huchallayta pampacha, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, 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 sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, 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 sutillanman gloria. Aleluya, gloria al Señor, hermano Yon. Gloria al Señor, gloria a Jesucristo, Dios taytanchik, wawqi panisa minchasunkichik apaykichikta. Gloria al nombre del Señor, amén. Hamuranchik Dios taytanchikta, sutinta yupaychananchikpa wawqi pani. Tal vez chayraq chayaramunki wawqi pani. Y tal vez sunquykipi nichkanki taytay, qampa presenciaykita hamuni maskayta. Gloria al nombre del Señor. Tal vez manañam sintichkankiñachu Dios taytanchikpa presencia wawqi pani. Ima importante esforzakunanchik yaykunanchikpa Dios taytanchikpa presencianman. Gloria al nombre del Señor, manam aypaqa, manam. Gloria al nombre del Señor, runa wawqi pani manam kawsanchu yakuwanqa. Chaynam runa necesitan wawqi pani Dios taytanchikpa presencian. Qammi necesitanki Dios taytanchikpa sumaq presencianta yakunta wawqi pani. Chaypi huqari makikita y adoray wawqi paniyay. Manachu atinki Dios taytanchikpa presencianta yaykuyta, qapari wawahina. Qapari chaypi wawahina ni taytay. Almaymi yakunayasqa kachkan. Almaymi qanmanta taytay yakunayasqa kachkan. Chakisqa allpa hina tarikuni taytay. Desiertopi hina. Mana hamunchu presenciayki kay vidayman. Extrañachkani presenciaykita. Es que extrañachkani waqayta. Extrañachkani Dios taytayay qanmanta. Hapari chaypi wawqipani. Hapari chaypi wichqay ñawikita. Qunqay nanaykita, qunqay wawqipani unquykita. Qunqay yapayta y adoray. Chaypi adoray Dios taytanchikta. Chaypi adoray. A veces preocupasqa kachkanchik. Y hasta adoración pipas, alabanzan pipas, wawqipani, preocupasqa. Manam kanchu verdadero adoración. Qunqay chayta ni taytay. Qapari wawqipani ay qapari. Kaymanta puntaman wawqipani manam atinkichu. Dios taytanchikpa presencianman yaykuyta. Dios taytanchikmi kay lugar especial ruwarun qam adoranaykipaq. Libertadwan wawqipani. Huk libertadwan qam alabanaykipaq. A veces wasiykipi manam atinkichu. Wawayki corren kayman wakman rin, trabajuyki hamun, manam atinkichu adorayta. Kaypi adoray, kaypi aprovechay, aprovechasun wawqipani kay momento de adoración. Oh, aleluya. Oh, aleluya. Lenguaskunapi rimay, edificakuy qam, lenguaskunapi rimaspa. Aleluya. Aleluya. Waqay chaypi. Kallpanchakuy porque hamunqa batalla, hamunqa prueba, hamunqa necesidad, hamunqa escasez. Saqra golpeanqa, pero importante wawqipani. Kallpanchakusun Dios taytanchikpa presencianwan. Y saqrata nisun, ripuy kaymanta saqra, ripuy wasiymanta saqra. Aleluya. Yaykusun. Yaykuy wawqi. Ususipaq yaykuy. Adolescente yaykuy. Dama, caballero yaykuy Dios taytanchikpa presencianman. Aleluya. A veces ancianokuna wawqipani mana kallpayuq, mana kallpayuq hina tarikunku, pero alman espíritu wawqipani sabes imayna kachkan. Oh, Shama, iman sojalaya. Sabes imayna kachkan wawqipani. Shamalaja, reman sojalaya. Adorasun Dios taytanchikta. Yaykuni Diosni paqayanman. Aleluya. Yaykuni Diosni Adoray, adoray. Concentrakuy manachu yachanki kay adoración. Uyari y solamente ni taytay. Manam hamuranichu runata qawayta. Manam hamuranichu kayman runarayku. Hamurani qayaykiman yaykunaypaq. Hamurani porque qammanta necesitani. Hamurani Dios taytayay porque qammanta. Almay Dios taytayay qapari. Yaykuy, yaykuy. Unqusqa yaykuy. Mana kallpayuq runa yaykuy. A veces mana valiq runa saqra sintichisunki qamta. Rinriykipi nisunki mana valinkichu. Miserable runa kanki, miserable warmi kanki. Pero kay tutapi, kay tutapi niy saqrata. Ñuqam kani, ñuqam kani taytaypa wawan. Ñuqam kani taytaypa wawan. Yupaychayki. Adorayki. Yupaychayki. Sunquykimanta lluqsichun chay sutiyaykim chuya. Shemaraja, Shela mira mansoja laya. Lluqsichun sunquykimanta. Lluqsichun sunquykimanta. Imaynam punchaw murmuraspa duran. Dios Taytanchikta lenguaskunapi. Chayta yuyarispa, chayta yuyarispa yaykuy. Huktawan sunquykita adorayta. Yupaychaykiku, Señor. Oh, Sutiyaykim chuya, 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 chuya Dios Taytanchik. Chuyam kaypim kachkan. Chuya, chuya presencia. Oh, Shia Marlote Levi. Chuya presencia kaypim kachkan. Chay Cristo, chay Cristo, chay Cristo kaypim kachkan wawqi pari. Pim nisuranki ñuqam qamwan kachkani nispa. Ñuqa makikimanta kallpanchasqaykim nispa. Ñuqam, ñuqam, paymi kashakia mansoja. Oliantia manse. Cheniantemi. Aya sojalaya. Alimpia mansete. Chiantemi muantia manse. Aya semi muanti muaikeli. Amansoja muansheki. Ramasia le amaya so. Aleluya. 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 Ima sumaqmi. Ima sumaqmi Dios Taytanchikpa yakunta chaskiy. Ima sumaqmi presencianpi wawqi panikay. Ima sumaqmi Dios Taytanchikpa presencian yaykuy. Ima sumaqmi waqakuy. Ima sumaqmi adoray. Aleluya. Aleluya. Aleluya ni wawqi pani. Gloria a Dios. Alabasunchik Dios Taytanchikta wawqi pani. Alabasunchik Dios Taytanchikta. Chay alabanza niwak cruzpi Cristo ñakaripuwarqa. Qamrayku ñuqarayku wawqi pani. Yawar wawqi pani yawarta chaqchurqa. Qam limpio kanaykipaq, chuya kanaykipaq. Gloria al Señor. Wakiay cruzpi Cristo ñakari. Kawsaq Diospa sapan churin. Alabasun llapanchik wawqi pani. Alabay chaypi tukuy sunquykiwan. Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi qullani tukuy sunquyta kawsakunanpaq. Waqllay cruzpi Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churin Aleluya. rantiwarqa. Ñuqa rantipi Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi qullani tukuy sunquyta kawsakunanpaq. Hukanmi Taytanchik sumaq kuyakuq. Hukanmi Taytanchik sumaq kuyakuq. Yachani, yachani pay kuyawasqantaqa. Yachani, yachani pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesusllay sunqullaypi kawsan. Pay Señor Jesusllay Sunqullaypi kawsan. Yachani, yachani pay kuyawasqantaqa. Yachani, yachani pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesusllay sunqullaypi kawsan. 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 Aleluya. Gloria al nombre del Señor. Inaya yupaychay Dios taytanchikta wawqi pani. Inaya adora Dios taytanchikta, gloria al Señor. Gloria al Señor, aleluya, yupaychay ñañay turi, aleluya. Kaypi kachkan Dios taytanchik, aleluya. Ima sumaqmi paywan kawsay. Ima sumaqmi paywan puriy ñañaykuna turikuna, aleluya. Muchas veces vienen batallas, momentos difíciles. Chaypim ñuqanchik masta Dios taytanchikta kuyananchik. Chaypim ñuqanchik ninanchik, Taytay huntaway masta. Taytay huntaway masta. Manam hukmanyayta munanichu. Manam iskayrayayta munanichu, Taytay. Munani presenciaykitam ni. Munani Taytay. Qhaway imayna kasqayta ni ñañay turi. Imaynam kachkanki. Si estás peleando tu batalla, hamuchkan supay tukuywan chiriyachisunaykipaq. Hurquruyta munanqa payqa que Señor lo reprenda. Imaypas chiriyachisuyta munasunki. Ama pero ñañay turi, chaypi maskanayki masta. Chuya Espíritu hamuy. Chuya Espíritu muyuri. Chuya Espíritu muyuri. Muyuri kay uraspi. Muyuri, aleluya. Chuya Espíritu kaypim kachkanki, aleluya. Yupaychasun ñañaykuna turikuna, aleluya. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, Atiynikiwan huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan. Turinchik Esther Castillo, saqiykunaypaq, gloria al Señor. Payna ñuqanchik ñawpaqman Dios Taytanchik, Dios Taytapa qillqanta. Aleluya, apamunqa. Amén, gloria al Señor. Gloria a Dios. Dios Taytanchik saminchasunkichik. Dios Taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Pim kawsan. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Dios Taytanchik kawsanmi. Dios Taytanchik ñuqanchikwan ñañaykuna. Pay kawsaptinmi ñuqanchikpas hatun victoriapi kachkanchik sasachakuy tiempopi. Sasachakuy tiempopim kachkanchik. Imaynam nirqa Diosninchik kay puchukay tiempokunapim runakunapas llumpayta chiqnipakunqa. Llumpayta hamunqa rimakuykunapas, imakunapas hamunqa. Chaykunam ñuqanchik pasachkanchik, pero Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Amén. Tayta Diosninchikmi ñuqanchikwan saludaykunchik, rimakuykunchik, napaykunchik llaqtamasinchikkunata. Amén. Andahuaylas llaqta Apurímac, Tayta Dios saminchachun, Ayacucho, Arequipa, Cusco. Amén. Tayta Dios samin makichayki saludaychik, saludaychik. Gloria a Dios, aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Jesús. Amén. Arequipa lawmanta, Dominga Chino Figueroa, Tayta Dios saminchasun. Gracias, gracias kay saludokunamanta. Amén. Gloria al Señor. Camilo, Carecela, Sabino Quispe, Erlinda, Néstor Maraza, Sebastián Bautista, Daniel Cruz, Edelmira Velázquez, Pablo Josué, Maximina, aleluya, Yani Moreno y San Mendoza, amén. Aleluya, paykuna saluduta, saludawachkanchik ñuqanchikta. Amén. Tayta Dios saminchachu makichanchikta uqariykusun. Chaypipas hamakiykita uqariykuy. Urakama riwa wayasaya. Aleluya. Rimapayaykuy Tayta Diosta. Niykuy papallay yachachiway, papallay rimakuykuway. Jovenkuna, musukuna, sipaskuna, Tayta Diosmi kuyasunki. Tayta Diosmi uqarisunki. Aleluya, Taytay. Aleluya, rimapayaway, rimapayaway ni wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Aleluya, la sangre de Cristo. Urakama riwa wayasaya, aleluya. Taytallay, Diosllay. Kuyaykim ni yupaychaykim. Yachachiway mastaraq, Taytay. Qillqayki rimanaypaq. Llaqtakunaman rinaypaq ni, runamasiyman rimanaypaq, qillqaykita quway Taytay, qaway imayna saqra mana allin runakunata engañachkan Taytay. Yanapaway ni, yanapaway, yanapaway Diosllay, aleluya. Gracias Taytay, gracias. Amén, aleluya. Kusikunchikmi kay sumaq punchawmanta, amén. Gloria a Jesús, kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta ñañaykuna. Aleluya, kay jueves punchawmi jovenkunapa punchawnin. Amén. Imaynam viernes kachkanchik Campo Blancokunapi, entonces pasarunchik quechuapaq juevespaq. Amén. Chaymi saludanchik llapallan jovenkunata Perú llaqtapi maypi kasqanta joven. Tayta Diosmi quechua rimaptiyki kunan rimapayasunki qamta. Llapallan quechua rimaqkunatam Tayta Dios rimapayanqa kunan puni, hinaspa manam jovenkunallatachu, sino, aleluya, rimapayawasun llapan iglesiata. Amén, gloria a Dios. Qawasunchikmi kunan imayna karqa, aleluya, el valiente David. Amén. Tayta Dios munan ñuqanchikpas chayna kananchikta, valiente kananchikta. Castellanupi valiente, quechuapi valiente, kallpasapa, atiyniyuq, fuerzayuq, valiente. Chaynata munawanchik Tayta Diosninchik. Amén. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Gloria kachun Diosninchikman. Primera de Samuel 16, 14. Amén. Aleluya. Leeykusunchik hasta 19 kama. Amén. Gloria a Dios. Llapaykichik kichaykuychik Diosninchikpa qillqanta llaqtakunapipas Tayta Dios yanapasunaykichikpaq, vidaykichik cambiananpaq, allin kawsaypi kanaykipaq. Gloria a Dios. Llapaykichikñachu. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Tayta Diospa Espiritunmi Saulmanta anchurikururqa. Hinaptinmi Tayta Diospa Tayta Diosqa kachamuspan mana allin espíritu Saulta ñakarichirqa. Chaymi serviqninkuna Saulta nirqaku, Diosmi mana allin espirituta kachaykamusunki, nispa. Chaymi qamqa ñakarichkanki. Chaynaqa, reynillayku, kay serviqniykikunatayá kamachiwayku, pitapas arpa tocaqta maskamunaykupaq. Chaynapi mana allin espíritu mana allin espíritu hapisuptiyki arpata tocaptin hawkalla kanaykipaq, nispanku. Chaymi Saúl nirqa, Maskamuwaychik pitapas allin arpa tocaqta, hinaspayá pusamuwaychik, nispa. Hinaptinmi huknin serviqnin nirqa, Ñoqam reqsini Belén llaqtayuq Isaipa huknin churinta, paymi allinta arpata tocan, payqa sinchi kallpayuqmi. Imaynam karqa kay joven? Sinchi kallpayuqmi, guerrerom payqa, yachaywanmi rimanpas, hinaspa kuyayllapaq jovenmi. Tayta Diosmi paywan kachkan, nispa. Hinaptinmi Isaiasman kaynata nimunankupaq Saúl kacharqa, Oveja michiq churiki Davidta kachamuway kunanpuni, nispa. Taytay Dioslláy, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Mañakuy Tayta Dios rimapayasunaykipaq. Qanman kachun alabanza, Taytay. Qanman kachun alabanza, aleluya. Kaypim kachkaniku llapayku, Taytay. Aleluya, aleluya, aleluya. Rimapayawayku, Diosllay, rimapayawayku. Rimapayay llapallan musuq jovenkunata, Taytallay. Oh, aleluya, aleluya. Gracias kachun qanman. Gracias kachun qanman, Taytay. Y requema arriba yasaya. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Aleluya, saminchay llaqtaykita, saminchay taytay kay quechua rimaqkunata, yachachiy taytay, churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Jesús. Amén. Kay, aleluya, Bibliapi, Primeras de Samuel, capítulo 16, chaypim kachkan, aleluya, reykunapa historia. Amén. Chaymi primeramente willakamuchkan, amén, Saúl reymanta. Amén. Saúl karqa Israelpa primer rey karqa pay. Pero kay rey, imataq pasarqa kay reywan? Kay reymi, gloria al nombre del Señor, aleluya, allin kachkaspan Tayta Diospa, aleluya, contranpi hatarirurqa. Imaynataq Tayta Diospa contranpi hatarirurqa? Mana kasukuspan. Aleluya, Tayta Dios churarqa huk alli runata, siervo, siervo Samuel nisqanta churaykurqa payta imatapas tapukunanpaq. Samuelwan karqa Tayta Dios, siervokunawanqa siemprem kachkan Tayta Dios, chaymi tapukuna siervokunata. Entonces, aleluya, pay yacharqaña, porque pitaq ungirqa Saulta, Saulta ungirqa, aleluya, Samuel. Amén. Siervo Samuel, profeta Samuel. Chaymi pay yacharqaña imayna Tayta Dios qayarqa hinaspa imayna Samuelta usarqa Tayta Dios. Entonces payta kasunan karqa, payta paymi karqa yanapaqnin rey Saulpa. Pero, aleluya, payqa allin kachkaspa, allin victoriapi kachkaspa, amén, Samuel kamachirqa yanqata qam ofreceykuwaq ofrendakunata Tayta Diospaq, chay tiempopi animalkunata ofrendaqku, no? Kañaqku. Entonces, pay pasarqa huk llaqtaman responsabilidadninkunawan kutimuptin, payqa ña ruwarusqaña chaykunata. Imakunatach ruwarqa, pero chay mana kasukuynin payman aparqa fracasoman. Tayta Diosta mana kasukuspaqa, maymanmi rinchik ñañaykuna? Fracasoman. Fracaso. Allin kachwanchu mana Tayta Diosta kasukuspaqa. Piwanmi kanchik? Fracasowan, Satanaswan. Satanasqa apasunki mana, mana allin ñanman. Satanasqa apasunki, karunchasunki Tayta Diosmanta. Karunchasunki allin kawsaymanta. Chaynatam ruwarqa Saulwan. Gloria. Hinaptinmi yaqa lukuyarqa Saúl. Lukuyarqa, lukuyarqa. Hinaspa pay manaña Tayta Diospa voluntadninñata ña, Tayta Diospa voluntadnintañachu mana ruwarqa, sino kikinpa nisqantaña. Chaysi pay lukuyasqa, amén, hamurqa tormento hina, tormento, manchakuspa, wañuyta munaspa, lukuyaspa karqa, pero pay karqa rey, rey de Israel. Imaynataq rey chayna kanman? Imaynataq huk loco gobernanman huk nacionta? Pitaq gobiernanan huk naciontaqa? Gobiernanan huk allin, allin, allin yachayniyuq runa. Hinaspapas allin, allin, amén, kuyakuyniyuq, allin runayá, amén, manam tormentopi ni loco hinachu manam kanman, amén. Chayna karqa Saúl. Chaysi pay nirqa, imanasaqtaq? Manachu kan pipas arpa tukaq? Gloria a Dios. Arpata tukaq. Necesitani pipas tukachun sumaqta arpata. Chay huknin nirqa, arí, ñuqa yachani, riqsini. Belén llaqtapim kachkan huk Isaipa churin. Ovejakunatam pay michin. Hinaspan sumaqta arpatapas tukan Tayta Diospaq. Manachu munanki payta? Arí, correriychik, correriychik Isaia, Isaí sutiyuq runaman. Hinaspa nimuychik chay wakcha michiq, amén nin, wakcha michiq wawaykita apachimuway. Hamuchun kayman arpata tukananpaq. Imaynam karqa pay? Pay karqa yachayniyuq, aw? Pay karqa imaynam karqa? Kallpasapa. Amén, mana manchakuq. Chaymantari guerrero. Yachaywan rimaq. Kuyayllapaqña. Tayta Diosmi principalmente pim kachkarqa paywan? Tayta Dios. Chaymi ñuqanchik ñañaykuna, turaykuna procurananchik Tayta Dios vidanchikpi kanan. Sichu Tayta Dios vidanchikpi kanqa, ñuqanchik kasunchik yachayniyuq. Ñuqanchik kasunchik kallpasapa, guerrero. Piwantaq guerreanchik ñuqanchik ñañaykuna, turaykuna? Mana allinwan. Mana allinwan, mana allin hamuchkan nanachiwananchikpaq, waqachiwananchikpaq, pero ñuqanchikqa allintan sayananchik. Supaytam wischunanchik. Tayta Diosta mañakuspa ñañaykuna, sasachakuy tiempopim purichkanchik, sasachakuy tiempopim kawsakuchkanchik. Yacharqa David, aleluya, mayman rinanta. Pero Tayta Dios kachkarqa paywan. Yaku yaykuykurqachiki, aleluya, Saulpa wasinman. Arpanwan, kikin arpanwan. Hina suma sumaqta tukayta qallaykurqa arpata. Pay tukaptin imam hamuq? Chuya Espíritu. Tayta Diospa presencian chayamuq. Aleluya. Pay tukaptin, arpata tukaptin. Hinaptinñataqsi Saulpa chay mal espiritukuna lluqsiq, manchakuspa. Amén. Espirituqa lluqsinmi vidanchikmanta. Tayta Diospa presencianmi lluqsichin. Aleluya, chay mana allinkunata vidanchikpi kaptin. Chaymi allin alabanza, ñañaykuna. Alabananchik ñuqanchik Tayta Diosta maypi kaspanchikpa, wasiykipipas, callepipas, sunquykipim qam alabanayki Tayta Diosta. Alabanzaqa allinpunim. Alabanzawanqa manam yaykumuachwanchu mana allin. Mana allinmi yaykumuwanchik. Mana allinmi hamuwanchik, ñañaykuna. Chaymi llakinchik, chaymi waqanchik, chaymi hamun tukuy pensamientokuna. Mana allinkuna hamuwanchik. Mana kanchu kay sunqunchikpi, umanchikpi Tayta Diospa presencian. Chaymi wakinkuna manaña hamuyta munanchu Tayta Diospa wasinman. Vencerachikun Satanaswan. Vencerachikun mundota qawarachin saqra. Qullqillam allin, qullqillam, qullqillam nispa. Qullqita maskaspa manaña hamunkuchu Tayta Diospa wasinman. Pero, aleluya, David, kaypi karqa jovenchalla. Gloria a Jesús. Hinaptinsi, arpata tukaykuptin, hamurqa presencia de Dios. Mana rikunchikchu Tayta Diospa presencianta. Pero maypitaq yachanchik Tayta Diospa presencian hamusqanta? Hawkayay chayamuwanchik vidanchikman. Kusikuy chayamuwanchik vidanchikman. Quizás mana kanchu mikunanchikpaq, mana kanchu qullqi, quri imapas, pero kusikuy, imanasqam hamun kusikuy? Tayta Diospa presencian. Gloria a Dios. Kachkarqa Tayta Diospa presencian Davidpa. Aleluya. Alli qhari karqa payqa. Aleluya. Belén llaqtayuq. Isaípa huknin, aleluya, churin karqa. Hinaspapas allin arpata tocaq. Qam ima instrumentataq tocanki, joven? Guitarratachu tocanki, quinatachu, imatam tocanki? Tocanaykim. Allinmi arpakuna, musicakuna tocakuy. Ima sumaqmi chay Tayta Diospa qayllanpi. Amén. Imapaqtaq Tayta Dios ñuqanchikta unanchawarqanchik? Payta yupaychananchikpaq. Chaymi ñuqa kusikuni bandawan. Kay iglesiapi suma sumaq banda hapispankuqa suma sumaqta alabanku Tayta Diosta. Chaymi orakunanchik bandanchikpaq, orakunanchik coro de la iglesia, orakunanchik takiqkunapaq, corokunapaq, orakunanchik jovenkuna yachachun grupo folclórico Tayta Diospa wasinpi kananpaq. Hayka munankichik chayta? Qamkuna, ñuqanchik kusikunchikmi. Qamkuna rikuy, ñuqanchik rikuykusun. Aleluya, espiritupi Tayta Diospa qayllanpi consagrado warmikuna, consagrado qarikuna takiyta qallarin, kusikuy chayamun. Tukuy estadiopi hatun maymanpas hamun suma sumaq presencian. Imarayku? Chay qari arpanta tocasqanrayku, utaq tecladota, guitarrata, pero Tayta Diospaq, suma sumaqta tocaqkunapaq, hinaspapas takiqkunapaq. Ñuqanchik kusikunchikmi ñañanchikkuna suma sumaqta takiptin, Tayta Diospaq takiptin. Hamun Tayta Diospa presencian. Manam hamunchu puñuypas nimapas. Aleluya. Chaymi alabananchik Tayta Diosta. Pay alabaq sapanpi urqukunapi. Hinaspa kanan kachkan huk privilegio. Kunanñataq Tayta Diosta alabanqa luku ñawpaqpa, lukupa, saqrapa chay kachkarqa. Pero Saulrayku, rey kasqanrayku. Gloria a Jesús. Hinaptinsi, aleluya, gloria a Jesús. Ima sumaqtam nirqa kay Saúl, oveja michiq churiki Davidta kachamuway nispa. Oveja michiqta. Manam nirqachu chay ingenierota kachamuway, abogadoykita, mana. Oveja michiqta. Tayta Diosqa kuyanmi chay oveja michiqkunata. Wakchakunata kuyanmi Tayta Dios. Manam pipas kuyanmanchu Tayta Dios hina wakchakunata. Manam kanmanchu pipas, aleluya, Tayta Diosninchik hina chay llakisqa sapan wawata, sapan qhari, sapan warmita, viuda warmita, viudo qharita, huérfano, mana mamayuq, mana taytayuq wawakunata Tayta Dios kuyanmi. Gloria a Dios. Chay oveja michiq David kachamuway kayman. Chaymi churin David, aleluya, Davidqa chaymi chay Isaí sutiyuq taytan kacharqa Davidta. Maymanmi kacharqa? Rey Saulman. Imaynam kachkarqa pay? Loco. Imaraykum loco kachkarqa llutan rimaq millay milla? Huchanrayku. Huchasaparayku. Tayta Diospa contranpi sayarisqanrayku. Profeta, aleluya, Samuelpa mana kasukusqanrayku, ni Tayta Diosta kasukusqanrayku. Kasukunanchikmi autoridadkunatapas. Wakinkuna nin, ah, pitaq pay, pitaq pay, ñuqa sirvikuni Tayta Diosta. Chaynam karqa Saúl. Ñuqa payta, payta. Pero Tayta Dios churarqa Samuelta. Kasukunanpaq, pay yachachinanpaq, paywan allin kawsanankupaq. Hinaspa pay kusikurqa Isaí, hinaspas asnopi tantata, aleluya, asnopi michi, amén, ichiykachispa. David ichiykachirqa asnopi. Hinaspa huk hawninta churaykurqa cargapi, aleluya, puyñupis apasqa vinotapas. Amén, chay vino karqa chay tiempokunapi miski uvas, miski chayta apachisqa, aleluya. Hinaspa uña cabratapas apachisqa, aleluya. Hinaspa pay kusisqa apasqa pasakusqa. Chayrayku Saúl kacharqa Davidta taytan. Gloria al Señor. Gloria a Jesús. Chaymi kaypi nin ama hina kaspaykiyá yanapawananpaq Davidta saqiykuy. Payqa qayllanpim allinta qawaykachikun nispa. Diospa kachamusqan mana allin espiritun Saulta ñakarichiptinmi Davidñataq arpata tocaq. Chaymi Saúl manaña ñakarispan allinyaykuq, mana allin espiritutapas paymantam karunchakuq. Amén, karunchakuq. Allinchu alabanza ñañaykuna manachu? Allinchu alabanza? Allinchu Tayta Dioswan puriy? Allinchu kallpayuq kay? Allinchu espiritupi kawsay? Allinchu, aleluya, Tayta Diospa presencian vidanchikpi kaptin? Ima allinmi kan chay? Quizás wasiykipi kan locokuna imaynapas purin piñallaña, mana taytayuq, pero qam kachkanki Tayta Dioswan. Qam kachkanki Tayta Diospa presencianwan. Chaypi hamun allin kawsay. Manaña saqra aguantanmanchu huk qhari huk warmi Tayta Diospa presencianwan kaqkunata. Imapaqmi saqra? Runa ñakarichinanpaq. Pero pitataq ñakarichin saqra? Chay rumi sunqu warmita, rumi sunqu qharita. Huchasapa warmita, huchasapa qharita. Chay tragukuna tumaqta. Iskay warmiyuq, kimsa warmiyuq kaqkunata. Gloria a Dios, aleluya. Pero chayta saqispa, Tayta Dios kuyaspa kawsaqtaqa, Tayta Dios qun chuya espiritunta. Qun presencianta, aleluya. Kay David karqa, aleluya, inteligente. Ninmi kay, aleluya, paypa carácterninsi kasqa, Señorninchik Jesucristopa kaqlla hina. Amén. Sabio karqa. Tayta Diospa hatun iñiyniyuq, Tayta Diospa kuyasqan hinaspa karqa, payqa manas imatapas manchakuqchu. Chaymi jovenkuna mana imatapas manchakunmanchu. Imatataq manchakunman jovenkuna Tayta Dios vidanpi kaptin? Manam kanmanchu paykunapa manchakuynin, ni qharipa ni warmipa. Tayta Dios vidanchikpi kaptinqa manam kanchu manchakuy. Mana Tayta Diospa, mana Tayta Dios vidanchikpi kaptinmi kan manchakuy. Nichkan, ay, suwaruwanqa, ay, unqurusaq, wañurusaq, manchakuchkan, katakatachkan. Pero Saúl, David karqachu manchakuynin. Quizás nirqa payta, David, amarichu, chay locoqa rey, rey kaspa sipirusunkimanpas. Pero payqa confianzawan rirqa arpanwan, Tayta Dioswanmi ñuqaqa kachkani, adorasaqmi Tayta Diosta. Gloria al Señor, aleluya. Imapataq ñuqanchik kananchik valiente, fuerzasapa, enfrentachkanchik sapa punchawmi sasachakuykunata. Enfrentachkanchik ñañaykuna mana allinkunata. Enfrentachkanchik ñañaykuna, gloria a Dios, supayta, mana allinta. Sapa punchawmi hamun prueba, lucha. Necesitanchik alabanzata vidanchikpi. Necesitanchik Tayta Diospa presencianpi. Aleluya. Wakin maulakuna mana gustanchu ñakari. Mana gustanchu ñakari. Ay, manchakuni, ama hamuchunchu prueba, ama hamuchunchu. Imata manchakunki pruebata? Tayta Diosmi yanapasunki. Tayta Diosmi ñuqanchikwan kachkan. Imatataq ñuqanchik manchakuchwan? Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Ima nirqam salmista? Taytay, mana ñuqa imatapas manchakunichu. Hamuchun imayna, aleluya, achka achka soldadokuna imapas hamuchun contraypi, mana manchakunichu. Imanasqa? Qanmi ñuqawan kachkanki. Qanmi ñuqataqa defiendewanki. Qanmi ñuqata amachawanki. Qanmi peleanki ñuqamanta. Taytay, gracias, aleluya. Chaymi ñuqanchik mana manchakunchikchu. Amenaza hamun. Hamin amenazakuna. Ya wak warmitan sipirusaq. Ima nirqam, aleluya, amén. Palabra nin, ñuqanchikta sipiwachwan kay aychanchikta, pero almanchikta, espiritunchiktaqa ma atinmanchu sipiyta. Satanás ni pipas atinmanchu. Ñuqanchikqa, aleluya, kanchik wiñay kawsayniyuqmi ñañaykuna. Amén. Sipiwaptinchikpas, ñuqanchikqa puñuykukusun, chaymantam hatarimusun, Cristonchik hayamuwaptinchik. Cristonchikmi hayawasun hanaq pachaman. Chayta mana qunqananchikchu. Chaymi ñañaykuna ñuqanchik kananchik, aleluya, valiente, valiente. Gloria a Jesús, valiente kananchik. Mana maulachu, valiente. Gloria a Jesús. Qam yacharankichu imayna David batallakuna pasasqanta. Pay batallakarqa hasta wasinpipas. Paytaqa ovejallapaq, ovejallapaq taytan churarqa. Wakin wawankuna karqa allin educacionwan pasarqa, guerrerokuna karqa, amén, gobiernota serviqkuna, pero Davidqa, amén, oveja michiqlla, oveja michiqlla. Kayqa valinchu imapaqpas. Quizás tayta wakinkuna ninmi chaynata, kayqa oveja michinallanpaqmi. Kayqa chakrallapaqmi. Manami uman kanchu estudiopaq, mana atinmanchu kayqa. Pero David kachkarqa Tayta Dioswan. Chaymi rirqa, aleluya, amén, chay Saúl fallaruptin, Tayta Dios kamachirqa. Pitan kamachirqa? Samuelta kamachirqa. Samuel, ña munaniñachu kay Saúl rey kananta. Correy, Isaí, Belén llaqtaman, hinaspayki ungimuy huk reyta, corre, apuray. Pay pasarqa Tayta Diosta kasukuspa. Kay profeta karqa llumpay kasukuq, llumpay mañakuy munaq, alli runa karqa. Amén. Hinaptinmi chayaykurqa pay, profeta Samuel, hinaspa rikuykurqa alto, sumaq, rubio runata. Amén. Hermanon kasqa. Aleluya. Hinaptinsi, hinaptinsi, tayta niykurqa, kaymi kanqa rey. Ima, ima sutin karqa? Este, kunachallan, amén, pero sutin karqa Belial, algo así. Hinaptinsi nirqa, kaymi kanqa rey. Pero Tayta Dios nirqa, ama qawaychu paypa hatun kasqanta. Ñuqaqa manam qawanichu hawallantachu. Ñuqaqa qawani ukunpi kasqanta. Sunquntam qawani. Sunqunta qawani. Qam kaypi kachkanki, Tayta Dios qawan sunquykita. Hinaspa munan kay qillqa qam uyarinaykita. Yachanaykita munan. Amén. Capacitacionpi qam kachkanki. Huk punchaw Tayta Diospa palabran wiñanaykipaq. Aleluya. Tayta Dios munan qam kay palabrawan fuerza hapinaykipaq. Amén. Imapita, imatataq piensarqa, imatataq David, paypa pensamienton karqa, paypa vidan karqa, nirqa, taytay, turi, wayqeykuna, turiykuna, amén, wayqeykuna, mana kuyawanchu quizás, wayqeykuna, tayta mamay, pero qam kuyawanki, taytay. Qamtam ñuqa servisqayki. Qamtam ñuqa servisqayki. Gloria a Jesús. Amén. Ñañaykuna, ima allinmi valiente kay. Yacha, qamkuna leyinaykichik Bibliata, imam llapallan profetakuna, llapallan Tayta Dios serviqkuna pasarqa pruebata. Sichu qam pasarunki pruebata, aleluya, hinaspa pasachkanki pruebata, hinallam pasanki pruebata. Pero siempre vencinki pruebata. Siempre Tayta Dios masyachisunki saqrata. Mana manchakunaykichu. Chaynam karqa David. Mana manchakuqchu. Gloria a Jesús. Ña ungisqaña karqa. Guerra hamurqaña. Filistea llaqtawansi hamurqa guerra. Gloria a Dios, aleluya. Hamurqa guerra Filistea llaqtawan. Hinaspa chay huknin wayqinkuna chay wiñarusqan wiñarusqan wayqinkuna, guerrerokuna, armayuqkuna pasarqa guerraman. Saulwan, rey Saúl, loco Saulwan. Manaña allinña, allinñachu karqa kay runa. Umanpi manaña karqachu ni sunqunpi Tayta Dios. Karqa sunqunpi ya reymi kani, hatunmi kani, rey hatunmi kani, ñuqam kani, ñuqam kani, kani, rey, rey, chaynalla kanqa. Umanpi. Gloria a Dios. Pero payqa kachkarqa desechado. Kachkarqa desechado. Chaysi Saúl waqachkarqa Saulmanta. Chaymi nirqa, imata waqachkanki? Maskayña huk reytam ñuqa ña tariruniña, hukmi kanqa. Aleluya. Chay ña ungisqaña karqa. Taytan nirqa, corre, apay. mikunankupaq, quesota, pasata, tantata. Apay, turi, wayqaykikunaman asnopi ichiykachis aparqa. Chayna chayaykuptin lomamanta qawaykurqa. Hinas huk runata qawarqa. Imam sutin karqa chay runapa? Goliat. Manchapa runa. Goliat. Manchapaya. Imayna qam rikurunki runata cuchillowan hatunta. Sipirusqayki anchayna hina. Manchapa. Chay nirqa, nirqa, israelitakuna, yaw, cobardekuna, manachu kanpi kay kan, manachu valeroso runa kan, guerrero kan ñuqawan enfrentakunanpaq. Hukllata munani ñuqaqa, hukllata enfrentakuchun. Sichu ñuqata ganaruwanqa, sirvoykim kasaqku. Sichu ñuqa ganarusaq qamkunata, ñuqaykupa sirvoy Filisteapa sirvomi kankichik israelitakuna. Ah, qamkuna ninkichik, amén, Jehovami Diosmi nispa, ah, maymi chay Dios ninkichik. Burlakuyta qallaykurqa, burlakuyta qallaykurqa chay. Chaykunata qawachkasqa David, jovenchalla, valiente karqa. Mana manchakurqachu chay runata. Hinaspa piensarqa, pitaq kay incircunciso mana allin runa burlakuchkan? Tayta Diospa llaqtan, llaqtanpa contranpi burlakuchkan, Tayta Diosmanta rimachkan. Manachu kan huk kay runata wañurachinanpaq? Maytaq wayqeykuna, chay valiente wayqeykuna, maypitaq kachkan? Paykuna katakatachkarqa. Piwanmi katakatachkarqa? Saúl, rey Saúl, kuska, llapallan soldadokuna. Katakataspa chayarun Saúl. Chaymanta chayna chayna qawachkaptin huknin rikurusqa, huknin wayqin. Imamanta hamuranki qam? nispa nirqa. Imaman hamuranki chismoso, aw? Qawamurqanki chismeanaykipaqmi, aw? Pimanmi dejamuranki chay ovejata? Ovejapas piensachkarqa. Pasay, pasay. Pay nirqa, imatataq chay niwanki? Manachu pipas kan wak runawan peleaq? Ima ninki yaw? Pasay, pasay ovejaman. Mana, mana, ñuqaman pasasaqchu. Reywan parlayta munani, jovenchalla. Ñuqam peleamusaq chay runawan. Imaynam kaypi kanman huk joven, imanasqataq manchachiwanchik quechua rimaqkunata? Ñuqam peleamusaq, jovenkunatan ganasaq. Jovenkuna manachu yachan hatun Dios kasqanta? Wischusun saqrata, ayunasaq, orakusaq, ñuqam risaq. Chaytam ruwan valientekuna, joven mozokuna, valientekuna. Wakinkunaqa kachkan chayna katakatachkan, wakin qarikuna, warmikuna. Haykam chayna kachkankichik? Atichwanchu, mam atiymanchu. Trabajakunaymi, llamkakunaymi. Manchakuchkan qullqiy kanqachu, mikunaypaq kanqachu, valenkichu imapaqpas. Kaypiqa kana Tayta Diospa confiakusqan. Kananchik Tayta Diospa confiakuq qhari, confiakuq warmi. Payta manam pipas iñirqachu. Kay jajaja asikuqkuna, ima kay warma hamun kayman peleanqa so. Mayta rikuranchikchu guerrapi, mana nunca rikuranchikchu kaytaqa. Imatataq munan kay warma, wischuychik chayta. Hinas huk tarisaq, por favor, chayayta munani, reymanmi chayasaq, paywanmi parlasaq. Ya, rey, imach kay warma munan parlasqan pi? David sutin, hamuchu, hamuchu. Imata munanki, hijo? Ja, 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 ja. Locoña payqa. Rey, imanasqa manchakunkichik wak, wak runata? Wak runaqa saqrapamiki, circunciso runamiki, contranchik Tayta Diospa escuadronninmanta contranpi kachkan. Imanasqa mana pipas enfrentakunchu wak runa, manan kanchu, hijo. Llumpay fuerzasapa. Chaymi chay cobarde runakuna, mawla runakuna pruebamtin mana hatunmi. Yaw saqraqa hatunmi. Masyaruwasunmi saqraqa. Achachallaw pakakusun. Cobardekuna. Atisunchu, atisunchu, mana leeranchikchu, kanchu educación. Manam kay obrapaq educacionchu, ñañaykuna. Kaypiqa Tayta Dios riqsiymi. Kaypiqa Tayta Dios kuyaymi, valen. Gloria a Dios, aleluya. Qawachkan, qawachkan. Mana ñuqanchik qawananchikchu, mana allinta, mana qawananchikchu pruebata, mana qawananchikchu. Qawananchik Tayta Diosta, hatun Diosninchik kasqantam qawananchik, ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Jesús. Chayna insistirqa, insistirqa, valiente David. Tanto. Riyta munanki? A ver, churakuya kay armawan, kayta, cascowan, ama, ama chay espadan chayamusunaykipaq kay, kay escudo, kaykuna churakuy, zapatokuna. Atinichu kaywanqa, ñuqapaq kachkan warakaymi. Kachkan kay rumiymi, chayllapaqmi wakqa. Chayllapaqchu, corre, corre, wañuchunyá nispa paykuna nirqa. Hermanonkuna chay wayqinkunapas, yaw, hermanuchanchik wañun wañunqachik, imanasunma nispa, llaki paykunaqa llakiwan. Pero aleluya, piwanmi kachkarqa David? Tayta Dioswan kachkarqa. Tayta, pipas iñirqachu paypi? Kayqa valinchu, kayqa kayna. Wayqinkuna peor. Aleluya. Pero chay yaykuykurqa batallaman. Imaynam yaykunchik batallaman? Oracionpi. Cobardekuna mana mañakunchu. Vigilia, uf, pasa cosa. Llamkakunay. Vigilia joven, ah, cobarde. Chaymi kanki chayna hinalla. Wakcha, wakcha, mana valeq. Pero sichu Tayta Dios makinpi churakuwaq, imaynaraq kawaq quechua llaqtapaq, imaynaraq kawaq quechua musu, musu warmipaq sipaqpaq, imaynaraq siervo, sierva kawaq. Tayta Diosta, aleluya, paypa makinpi churakuspa. Gloria a Jesús. Qamta nisunki, pitaq wak quechua rimaq imatataq yachan? Imatataq ñuqa kan yachayniyuq, doctorado kan ñuqapaqqa, ima yachachiwanqa wak pobre ignorante warmi? Chay doctorado mana uman kanchu. Qam yachaykachinki, imanasaq qam cigarrotaqa sapa tuta tuncha mana saqiyta atinki? Manachu cuentata qukunki chay pulmonniyki ña? Ima? Yana yana. Iman chay cernido? Mana allinchu pulmoniyki. Chay tragota manachu qamqa manachu yachanki chay tragoqa, aleluya, higadoykita, riñonniykita malogran. Manachu chay kimsa tawa warmiwan qam qam usyanki vidaykita sidawan? Ha, imataq chay? Palabram nin, huchasapaqa manam chayanqachu hanaq pachaman. Yachankichu kanqa wiñay kawsay, kanqataqmi infierno ukupi. Wanakuy huchaykimanta. Chaychu sasa? Rimay, Tayta Diospa atiyninwan rimayqa allinmi, ñañaykuna. Valiente enfrentakuyqa allinmi. Kunan tiempopim valientekunaqa orakun, ayunakun, huchamanta huchata wischun, hinaspa Tayta Diospa consagracionninman yaykun, Tayta Diospa makinman, hinaspa manam qawanchu kayman wakman, sino churakun Tayta Diospa servicionman. Tayta Diospa servicionman churakun. Pero chiqap sunquwan, chiqap ñañaykuna kuyakuywan, ñakarina kaptinpas, waqana kaptinpas, imaynaña kaptinpas, pero Tayta Diostam servikunanchik. Jovenkuna, sipaskuna, kayqa kay David pasarqa warakachanman. Amén, rumichanwan. Chay rikuykurqayá. Pim rikuykurqa? Goliat. Goliat rikuykurqa. Qawaykurqa. Uchuk warmachata. Uchuk warmacha. Guerraman chay pampunman chayaykun. Hatun runañata. Kay? Kay imataq kay? Kaspiwanchu karqa paypa varan karqa. Kaspiwan hamuwachkan ñuqa allquchu kani imam kani ñuqa. Ari allquya karqa sipinanpaqya karqa Davidpa sipinanpaq. Yaw, burlakurqa yaw, hamuway yaw, qamtaqa kay umaykitam kuchusaq. Hinaspam chay imanancha cóndores, cóndor imataq quechuapi? Chay chay aviskunaman mikuchisqayki aychaykita. Imapaq hamunki aw wawa nispa. Imata kay wawa? Ñuqanchikpa saqrapaq kanchik wawa chayna uchukchalla. Paymi Goliat. Pero ñuqanchik kachkanchik valiente. Uman sarunanchikpaq. Cristopa atiyninwan uman sarunanchikpaq ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi David nirqa, qam hamuwanki jabalinaykiwan chay chay imakuna hamurqa kaskuykiwan chay atiyni qampa chay amén lanzakunawan hamuwanki ñuqa jabalina chaykunawan. Sabes que qam chaywan hamuwanki aw ñuqa hamuyki qanwan Tayta Diosniypa sutinpi. Kunanmi qamta aswan ñuqa umaykita kuchusaq. Nispa nirqa David. Chaymi qam rimanayki. Qam ninayki saqra ñuqa sarusqaykim, saqra vencisqaykim. Qamqa chaytachu maninki. Qam nin imata atisaqchu, sasa sasam, achachallaw, umay nanan, wiksay nanan. Manaña, manaña, manaña atiymanchu. Pitaq masyachkasunki? Satanás mawla kasqaykirayku. Pero mawlakunaqa ma agradanchu Tayta Diosta. Ñuqanchik kananchik valiente, pero chiqapmi ñañaykuna. Simplemente si kanqa Tayta Dios vidanchikpi, valiente kasunchik, atiyniyuq kasunchik. Chaypi notakunqa vidayki Tayta Dios vidaykipi kasqanta. Chaymi qam kaypi tiyachkanki valientemente. Aleluya. Quizás qusayki nisurqanki, ama riychu imapaqmi rinki. Tayta mamayki nisurqanki, ama riychu. Amigoyki nirqa, ama riychu. O kikiyki nirqanki, ama riyta munanichu. Chaykunapaqchu kay guerra? Ñuqanchikmi kachkanchik guerrapi ñañaykuna. Ñuqanchikmi kanchik soldado, Tayta Diospa soldadon. Tayta Diosmi salvawanchik ñuqanchikta saqra wischunanchikpaq, almakuna ganananchikpaq. Ñuqanchik kachkanchik guerrapi. Satanás hamuwanchik ñuqanchikta payta servinanchikpaq. Imaynam runakuna sirvin saqrata? Huchapakuspa. Tragopi, chay mamachapi, taytachapi, llullakuypi, suwakuypi, guerrapi chay sirvinku. Pero ñuqanchik sirvinchik Tayta Diosta. May imapi? Oracionpi, ayunopi, campañapi, almakuna ganaypi, chuya vidapi. Tayta Diosta alabaspa, gloria a Dios, aleluya. Pero chaypi kachkarqa chay joven valiente David. Imaynam karqa paypa carreran? Música. Tayta arpa kuyaq, Tayta Dios alabaq runa. Ima runataq qam kanki? Ima qaritaq kanki? Tayta Dios alabaqchu kanki? Icha rumi sunquchu kanki? Qullqilla kuyaqchu kanki? Ah, atiymanchu, ah, quejulla, vidayki queja, quejakuylla, quejakuylla, quejakuylla. Hatarirun, imaynam kachkanki papi? Nin warmi. Ay, aburrisqam kachkan. Wañuymanñapas. Otaq warmita nin, mami, imaynam kachkanki? Ama rabiachiwaychu ya. Ay, kunan cultokichu aw? Ay, rinaychik. Mana riptiyqa imananqa ya sirva. Ari, sirvachik salvasunkiqa. Poder en Jesús. Mana, ñuqanchikqa Tayta Diostam servinchik. Tayta Diostam servinchik. Ñuqa mana hamunichu, ima niwanqataq quechuakuna mana mana. Ñuqa servini Tayta Diosta. Taytay yanapaway, Taytallay. Taytay cumplinam, cumplinaymi, Taytay kay servicioykita fuerzata quway, saludta quway. Taytay ñuqa yachanim paykuna mañakuchkan ñuqapa. Aleluya, batallachkani watan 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 ñañaykuna victoriapi. Goliatwan peleachkani, qampas peleachkanki Goliatwan. Pim Goliat? Kay mundom Goliat. Chay qam pruebaykim Goliat. Qammi kanayki David. Aleluya. David karqa mañakuq, urqukunapi mañakuq. Qillqaq Tayta Diospaq, takiq Tayta Diospaq. Wasiykipi kachkanchu guitarrayki? Chay guitarraykiwan alabay Tayta Diosta. Haykam guitarraykichik kachkan wasiykichik? Pianoyki kachkan wasiyki. Chaywan alabay Tayta Diosta. Gloria a Dios. Jovenkuna. Wakin jovenkunaqa manam parecenchu joven o mozo. Paykuna parecen machuchakuna hina. Maytaq yachakuya atiymanñachu. Fuerzay kapunñachu. Yaw joven, coruta takiy allinta, corokuna takikuy. Ay. Yaw, haykataq watayki? Ari ñuqa kachkani 25pim. Ajá, 25pichu. Chaychu manaña kan fuerzayki yaw. Mejor wañuyñaña impaq valinki qamqa. Gloria a Jesús. Manan chaynakunata Tayta Dios munawanchikchu. Tayta Dios munawanchik allin kawsaqkunata, fuerzayuq kaqkunata, guerrerakunata, guerrerokunata. Wawachalla karqa David. Wawachalla, wakin mayorninkuna chay guerrerokuna kachkarqa qawananpaq, cobardekuna. Gloria a Jesús. Wawachalla, imayna ñuqanchik quechuakuna kanchik wawachalla. Pero chayna masyachkanchik saqrata. Chayna ñuqanchik predicachkanchik mundo enteropaq. Achkallaña quechua rimaqkuna qawamuchkan kunanpuni. Tayta Dios llumpayachkasunki, qampas kachkanki chay mawlaw. Ah, sasam kayqa rimaymanchu quechuata pinqakunin quechuata. Ah, pinqakunki. Cristopas pinqakun qanmanta pinqakusunki. Pinqakuchkanku quechuataqa mana. Imayna mana. Igualchallan idiomakuna ima kaptinpas, imayna inglés kas, imaynapas, quechuapas, quechua almakunapas igualchallam Tayta Diospaq. Quechua rimaq, ima chino rimaq, ima idioma rimaq, Tayta Diospaq igualchalla. Gloria a Jesús. Hinaptinsi ñañaykuna chay campopi enfrentamiento kapun. Llapallan chay filisteo guerrerokuna achka achkakuna. Ima nirqaraq chay warmata rikuspa? Ja, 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 asikurqachik. Chaynanku runakuna. Imata kay ruwanqa? Eh? Ja, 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 ja. Wakri, waksi israelita, qhaway, wak Saúl, wak guerrerokuna wawata apaykamun. Pobre wawa. Goliatqa mikurunqa entero nirqaku. Gloria a Jesús. Chayna kaptin hamurqa enfrentamiento. Hamurqa lanzanwan, hatun runa, millay runa. David sipinanpaq lanzanwan. Nañataq Davidñataq warakachan rumichanta. Pero Tayta Dios paywan kachkarqa. Pay yacharqa vencenanta, seguro y seguro kachkarqa. Chaymi ñuqanchik kananchik seguro y seguro vencisunmi, vencisunmi, vencisunmi. Seguro y seguro kananchik vencenanchik. Aleluya, hamunqa Santo Espíritu vidaykiman. Pero pay kachkarqa Santo Espirituwan junta y junta. Chaynas payqa saltarqa, payqa mana munarqachu. Aleluya, arí. Goliat lanzarqa chay lanzanta, pero karqa ágil. Ágil karqa David. Manam karqachu qamina. Imaynam qam kanki? Hamuy apuray. Apuram. Correrimuy. Jovenkuna, Dios mío, kunan tiempo jovenkunaqa imanasqa chayna ima cámara lenta. Cámara lenta. Ya ancianachakuna ya chayna kasaqku. Imaynataq jovenchakuna? Apuramuy. Ya. Len. Ya apura, ya no, ya 2 minutos, ya. 1 hora, 40 minutos. Imata ruwachkanki? Yanukuchkani. Tukuy punchaw yanuchkan. Imata ruwankunan? Pachaymi lavana. Tukuy punchaw. Ñañaykuna. Siempre kanan hora, tiempo. Kay hora, huk hora, otra hora. Ya las 3 libreña. Imapaq, oracionpaq, obrapaq, alma gananaypaq. Ñuqa rinaymi Campo Blancoman, apamunaymi almata. Aleluya. Gananaymi kay almata, orakunaymi. Chaymi guerra. Chaynam gananki. Sichu mana chaytachu ruwanki, na obra kanchu. Mana sacrificio kanan, valentía kanan. Chaypi escenario karqa, imaynam toro pukllay, runakuna hawan toro pukllayta. Haykataq rikurankichik toro pukllayta? Yaqa chay toro pukllay hina. Ha, pitaq kaypi wañunqa? Turuta munanku wañunanta chay millay runakuna. Millay runakuna turu animalta yanu chayna paykuna. Pero sorpresa. Warakachanwan. Pay hayka hayka lanzatas llutanman churarqa Goliat. Goliat, cha, nada, cha, nada, nada, ah. Hasta que kayna, cha. Carga su, carga chay, casco puku. Uchku hina, cha. Qhipaman pasa. Corrillaña pasaspa kikin lanzanwan, sha. Valientemente, imanarun? Qururun umanta. Hinaspa chapsanmanta hapispa. Jerusalén, Israel llaqta y filisteakuna corrillaña ayqirikunku, aparuwasun siervon kananchikpaq, sipiruwasun cha. Chaypi turinkunapas David marqasqaku, kusisqallaña correteasqaku enemigota. Chaymi ñuqanchik correteananchik, ama manchakunanchikchu, Correteananchikmi saqrata. Maypim kachkanki saqra? En el nombre de Cristo, fuera en el nombre de Cristo. Ma manchakunachu. Ama manchakuychu saqrata ni imatapas ama manchakuychu. Tayta Diospas, Tayta Diospi qam. Gloria al Señor. Tayta Diospi qam. Confiakuy. Iñikuy. Paymi ñuqanchikwan. Chaynam karqa rey David fuerte. Y chaynam llapallan Tayta Dios. Gloria al Señor. Amén. Valientekuna. Mana manchakunchu pitapas. Kaypi kachan historia, Hechos capítulo 5, verso 29 y 31. Chaypipas willakamuchkan, imaynam karqa kaypi. Aleluya. Hechos 5, 29. Qhaway Bibliata. Aleluya. Amén. Kaypi kachkarqa iskay misionerokuna. Amén. Pedrowan Juan. Kay Pedrowan Juan karqa valiente runakuna. Valientekunallam predican kay palabrata ñañaykuna. Maulakunaqa manam atinmanchu. Kay Pedrowan Juan predicayta qallaykurqaku. Hinaptinsi autoridadkuna mana munarqachu predicananta. Hinaspam presuchasqa, chaymanta runakuna chaymanta lluqsichisqa, amenazasqa paykunata. Hinaptinsi Pedrowan Juan nisqaku. Amén 29. Kaypi kachkan. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Verso 26 manta niykusqaykichik. Hinaptinmi guardiakuna kamachiqninkupiwan rispanku runakuna rumiwan chuqapa runankunamanta manchakuspanku mana imanaspalla pusamurqaku. Pitan pusamurqaku? Pedrotawan Juanta. Chay autoridadkunapa kasqanman pusaruptinkum sacerdotekunapa kamachiqnin nirqa: Uyariy kayta. Imatataq nirqa? Yawkuna, Pedro, Juan, uyariychik. Ñuqaykuqa, aleluya, ñuqaykuqa chunkay chunkaytam kamachirqaykikuña. Impitam kamachirqa? Pedrotawan Juanta. Kamachirqaykikuña chay Jesusmantaqa amaña yachachinaykichikpaq. Ichaqa Jerusalenpi lliw runakunaman yachachispaykichikmi Jesuspa wañusqanmanta ñuqaykuta tumpaykuwankiku, nispanku. Hinaptinmi Pedrowan wakin apostolkuna nirqaku: Runakunamanta puntataqa Diostam ñuqayku kasukunayku. Imatam rimarqaku? Mana manchakurqakuchu chay soldadokunata, chay autoridadkunata. Mana manchakurqakuchu. Paykuna nirqa, ima nirqam? Ñam qamkunata niraykichikña. Hinalla qamkuna willakuchkankichik. Hinaspapas tumpawachkankiku chay runa Jesusmanta wañuchisqaykiku. Chay kachkarqa Jerusalenpi. Chay paykuna valientemente nirqa, pitataq ñuqayku kasukusaqku? Runatachu icha Tayta Diostachu? Pitam ñuqanchik kasukunanchik, ñañaykuna? Tayta Diostam kasukunanchik. Chaymi valentía, chaymi ñuqanchik llapanchik musu jovenkuna, llapallan iglesia quechua rimaqkuna juntachikunan Chuya Espirituwan mañakunan Tayta Diosta, guerreanan almakunarayku, vidaykirayku, ñañaykuna. Kay Pedrowan Juan karqa paykunapas Chuya Espirituwan junta yunta. Amén. Chaymi valiente karqaku. Kay wakinkuna puñuchkan. Aleluya. Alabay Tayta Diosta. Wischuy chay mana allinta. Ñañaykuna, turaykuna, Tayta Diosqa ñuqanchikta salvawanchik kay palabra willakunanchikpaqmi. Testimonio qunanchikpaqmi. Manam kachwanchu kayna qilla qilla mana. Mañakusun. Tayta Diosta makinpi churakusun. Chayna kaptinchikmi kanqa fuerza, valentía. Hamunqachu, quizás chayaramunman huk persecución. Amén, hamurunqa. Yaw Abel, hamuy kayman nisunki perseguida. Kunanmi sipisqayki. Ah, qam hamuchkanki aw, temploman aw. Ni warmillaykipas kanchu. Cristota qatikuchkanki? Aya. Ima ninkitaq? Ama sipiwaychu. Nispachu pasanki? Cha wañunkichu? Cristorayku. Ah, valiente kasqa. Aleluya. Alabay Tayta Diosta. Alabay Tayta Diosta. Chay nisunki qamtapas dama. Sichu mana kanqachu Santo Espíritu, katakatankiya. Ay, man perdonaykuy, perdonaykuy. Man ñuqa chay religionman risaqñachu. Mundomanmi pasasaq. Ya, pase. Chaynam mana allin kawsaqkuna, mana Tayta Dios alabaqkuna, mana palabra leyimunaqkuna, mana chay huchapi kaqkuna, mana huchanmanta wanakuqkuna, mawla y mawla, mana allin testimoniota qunkuchu. Pero Tayta Dios munan allin testimonio qunaykita. Kay Pedrowan Juan, aleluya, mana manchakurqakuchu chay autoridadkunata. Amam qamkuna rimankichikñachu, mana munanikuchu callekunapi rimanaykichikta, ma aire libre rimanaykichik munanichu, mana, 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 mana nirqa. Ah, a ver, qam niykuway, pitataq kasukunayñu? Runatachu, Tayta Diostachu? Amén. Ñuqaykuqa yachaniku imayna Tayta Dios, imayna Cristo hatarisqanta rikuraniku ñawiykuwan nirqa. Imaynam pay qamkuna chakatarqankichik nirqa judiokunata, huktawan nirqa. Gloria al Señor. Payqa kawsachkan. Paymi pampachachkan huchaykita munaptiykiqa, huchaykimanta wanakuptiyki pay pampachasunki, pay uqarisunki. Paykuna predicayta qallaykurqaku. Sasachakuypi mana upallalla karqakuchu. Rimarqaku, rimarqaku. Imarayku? Chuya Espíritu vidanpi kasqanrayku. Gloria a Dios, aleluya. Ima allinmi, amén. Amén, chaynam apóstol Pablopas nirqa, pitataq ñuqa maskani? Runam ñuqata runa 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 ñuqata kuyawananta. Pitañu imata munani? Ñuqa munanichu imata runakunamanta nirqa. Ñuqa munani Tayta Diosmanta. Ñuqa munani pay kasukuyta. Aleluya. Runakunapa allinpaq hapispan kaytachu maskani, ichaqa Diospa allinpaq hapipakuytam. Sichum runakunapa allin hapipakuyllanta munayman, hinaspayqa mana chiki kaymanchu Tayta Diospa serviqnin. Amén. No sería siervo de Dios. Sichu qam puñuchkanki templopi, no eres siervo de Dios. Mana qam alabankichu, no eres sierva de Dios. Mana qam palabra predicayta munankichu. Qamqa mawlayachkanki llaqtakunapi. Manqawachkanki, yaw. Kanchu qullqi, kanchu, ama niychu chayta, mañakuylla mañakuy. Tayta Diosmi qusunki, Tayta Diosmi respaldasunki. Gloria al Señor, aleluya. Imaynataq karqa Saulpa vidan? Saulmi munarqa runakunaman agradayta. Amén. Llaqtanta agradayta. Israel llaqta, qamkunatan kuyaykichik. Israel llaqta paykunata qawarqa, ñuqata qatiwaychik, ñuqata nirqa. Pero David pitata qatirqa? Tayta Diosta. Karqa Tayta Diosta kuyaq karqa David. Nañataq, gloria a Dios, Saulñataq runakuna haminaya. Aylluymi, mamaymi, papaymi, primero Diosmanta. Chaymi domingota hamusaqchu temploman. Domingota, domingoqa sagrado. Domingoqa pipas faltakamunmanchu. Pero imayna kuyan runata, chaynaya. Ama kaychu Saúl hina. Aleluya. Chaymi Saúl karqa llumpay probleman, llumpa llumpay probleman karqa. Infiernoman chayarqa Saúl. Pero David mana payqa. Amén. Tayta Dios paywan karqa. Chaymi saqrapas atormentarqa Saulta. Mana allin kawsaqkunata tay al saqra hamun atormenta. Mana kanchu hawkayay. Llakisqam purinku. Saúl fracasarqa. Amén. Mana karqachu espiritual. Mana espiritual kaqkunam fracasan. Chaymi quechua rimaqkuna ama fracasaychu. Espiritual kay, Tayta Diosta maskay. Ayunopi, oracionpi, vigiliapi, Bibliata leey. Hatin atun siervo kay, allin sierva kay. Gloria a Jesús. Amén. Pero iskayninmi karqa, imaynam kaypipas. Llapallaykichik, llapa ñuqapiwan, llapallanchik hayasqa kanchik. Todos somos llamados, llapallanchik hayasqa kanchik. Imayna hayasqa karqa Saúl? Hayasqa karqa imapaq? Rey kananpaq. Hayasqa karqa. Davidpas karqa qayasqa rey kananpaq. David karqa Tayta Dios honraq, pero Saulqa mana. Chaymi karqa diferente. Aleluya. Chaymi kunan tiempokunapi sichu ñuqanchik kuyasun Tayta Diosta, payta qatikuyta munasun tukuy sunquwan, wakin runakuna mana kuyawasunchu, ayllunchikpa chiqnikuwasun. Pero imama, gloria a Dios. Pim valen principalmente Tayta Diosninchik. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Aleluya. Ñañaykuna, chiqappunim kananchik valiente. Kaq kachkanmi Josué sutiyuq, el sucesor de Moisés. Paypas karqa valiente. Ari qallariyninpi nirqa imanasaqtaq. Kay llaqtatachu ñuqa apasaq. Taytay nispa mañakurqa. Pero Tayta Dios nirqa ama manchakuychu. Amén. Josué 1:9. Ñuqam kamachiki kallpanchakunaykipaq. Tayta Diospas kamachisunki kallpanchakunaykipaq. Chaynataq qarinchakunaykipaq. Amayá manchakuychu nitaq hukmanyaychu. Ñuqa Señorniyki Tayta Diosmi mayta riptiykipas qanwan kasaq. Chaynatam niwanchik Tayta Diosninchik. Ama manchakuychu, ama hukmanyaychu. Ñuqa Tayta Diosmi qamkunawan risaq, qamkunawan kasaq. Iñinkichu icha manachu? Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Aleluya. Salmista 31:24 nin, Tayta Diosman hapipakuqkuna sunquykichikta kallpanchaspa qarinchakuychik. Haykam Tayta Diospi hapipakunchik ñañaykuna? Imatam ruwananchik? Kallpanchakunanchik, qarinchakunanchik, tukuy sunqunchikwan. Gloria a Jesús. Alabado el nombre de Cristo. Gloria a Jesús. Entonces, ñañaykuna, ima sumaqmi kay historia. Hinaspa Samuelpa historianpas. Fiel, aleluya, fiel runa. Amén. Imata ruwaq pay? Tayta Dios rimasqanta uyariq. Tayta Diospa nisqanta uyariq. Hinaspa Tayta Dios nisqanta kasukuq. Pero ña Saúl karqa desechasqaña, chayna manaña munarqachu Tayta Dios pay rey kananta, kamachirqa Davidta unginanpaq. Gloria a Jesús. Amén. Allinchu kachkankichik? Amén. Tukusunña ñañallaykuna. Amén. Primera de Pedro capítulo 3. Manam Tayta Dios munanchu kaynalla purinaykichikta. Mawlay mawla mana. Sayarisunmi ñañaykuna. Primera de Pedro 3, 3, 4. Aleluya. No, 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 manam chaychu. Primera de Samuel 16, 14. Nin kaypi. Tayta Diospa Espiritunmi Saulmanta anchurikukurqa, anchurikukurqa. Hinaptinmi Tayta Diospa kamachikusqan mana allin espíritu Saulta ñakarichirqa. Imataq pasachkarqa Saulta? Karqa qallariyninpi Espíritu Santo vidanpi. Qallariyninpi karqa. Amén. Pero chaymanta manaña karqachu. Hinaptinmi espíritu malo, gloria al Señor, ñakarichirqa. Millay espíritu, saqrapa espíritu. Gloria a Jesús. Aleluya. Amén. Proverbios 29, 25 nin. Runapa manchachikuyninqa trampa hina wichichiqmi. Amén. Runapa manchachikuyninqa trampa hina michichiqmi. Dios hapipakuq runam ichaqa hawka kawsakunqa. Entonces mana ñuqanchikqa manchakuchwanchu. Manchakuspaqa ñuqanchikpa contranchikmi kanqa chay manchakuy. Imamanta manchakusun? Ama manchakuychu. Aswan confiakuy Tayta Diospi. Hawkas kawsasun makinpi. Chaymi, aleluya, Moisespas nirqa llaqtata. Deuteronomio 31, 6. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay ñañallay turillay. Deuteronomio 31:6. Ima nirqam kay Moisés? Chaynaqa kallpanchakuspa qarinchakuychik. Es que karqa batalla manchakuy, imayna ñuqanchik batallapi kachkanchik sapa punchaw. Manchakuy hamunchu icha manachu? Hamun, aw? Entonces, nin tayta ama manchakunkichu. Aswan qarinchakuy, kallpanchakuy. Ama paykunata manchakuychikchu. Amataq katakataychikchu. Señorninchik Tayta Diosmi qamkunawan richkan. Manam payqa saqerusunkichikchu, nitaq qunqarusunkichikchu. Manam Tayta Dios saqiwachwanchu. Manataqmi qunqawasunpaschu. Aleluya. Iñinkichu chayta? Imata manchakusun? Tayta Diosmi ñuqanchikwan kanqa. Salvay almaykita. Cristo hamuy vidayman. Maulam kani niy Tayta Diosta. Necesitanki Chuya Espirituta. Amén. Apóstol Pablo nirqa Timoteopas obrapi kachkarqa, pero imakunawancha pay tarikurqa hinaspa apóstol Pablo nirqa, amén, según el Timoteo 1:7, man Diospa Diosqa manam manchakuy espiritutachu quwarqanchik, aswanqa atiywan, kuyakuywan hinaspa sunqunchik controlakuq kananchikpaq. Hatun allin espirituta quwarqanchik, fuerte kananchikpaq. Manam manchakuq espiritutachu, manchakuy espiritutachu. Aleluya, sino atiywan, kuyakuywan. Amén. Ñawpaqman rinanchikpaq. Ñawpaqmanmi rinanchik ñañallay turillay. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Isaías 41:10. Chaytapas anotay libroykipi, ama manchakunaykipaq. Amayá manchakuychu. Qamkunawanmi kachkani. Amayá hukmanyaychu. Ñuqam Diosniykichik kani. Kallpanchaspaymi yanapas kallpanchaspaymi yanapasqaykichik. Atiyniyuq makiywanmi pusasqaykichik. Tayta Diosmi pusawanchik. Tayta Diosmi yanapawanchik. Tayta Diosmi kallpanchawanchik. Iñinkichu icha manachu? Iñinaykim chayta, hapipakunaykim chay chay kay sumaq siminpi hinaspa kay ñanta purinayki. Ama manchakuspa, ama manchakuspa. Imanasqa mana manchakusunchu? Tayta Dios ñuqanchikwan kasqanta. Cristonchikpas nirqan kaynata, Lucas 12:32, amayá ovejaykuna no tom, amén, aslla kaspapas amayá manchakuychikchu, Dios Taytaykichik kuyasuspaykichikmi munaychakuqninta qusunkichik. Amén. Ñuqanchikqa richkanchik hanaq pachaman. Cristonchikmi ñanta riqsiykachiwanchikña, chaymi mana ñuqanchik manchakunanchikchu. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Sayariykusunchik ñañallay turallay. Gloria a Jesús. Taytay Diosllay. Sichu hamunanki Tayta Dios makinman churakuyta. Qam kayta munanki qarinchakuq runa, qarinchakuq warmi. Ama maulachu, kunankama maula kachkanki. Musukuna, sipaskuna, maulay maula kachkankichik. Manchakuchkankichik. Mana almata ganayta munankichikchu. Mana vidaykichikta hatunyachiyta munankichikchu. Mana churankichu chiqapuni Tayta Diospa makinman. Ira kama riwa wayasaya. Aleluya, aleluya, aleluya. Taytay kuyaykim. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Oh Jesús de Nazaret, wischuy llapa supay llapa mana allin sayariylla sayariykuy apurawman. Sichu hamunanki bendicionta allinta sayarikuy. Amén. Aleluya, allinta, allinta, amén. Churakuy Tayta Dios makinman, qarikuna, maulakuna chayllapi dejayku. Amén. Hamuychik altarman. Gloria a Dios, aleluya. Urrakama arriba yasaya. Hamuychik altarman. Tayta Dios yachan maula kasqaykita, ima chaypi quedanki qam. Mañakuy kaypi. Mañakuy kaypi, aleluya. Gloria, gloria. Mana uyarinichu vozniykita. Qam riqsinki imayna kasqaykita, qam mañakuy. Fuerte fuerteta qayakuy. Tayta Diosmi nin ñuqata qayakamuway. Manchakuchkanki, quechua rimaytapas manchakuchkanki. Predicayta quechuapi mana munankichu. Irakama riwa waya saya. Gloria, gloria, aleluya. Almaymi alabasunki, Taytallay, Diosllay. Oh, maravilloso Dios. Y requema arriba, baba. Oh, maravilloso papallay. Riqsikuni mayna kasqayta. Yanapaway taytay. Atiyniykita quway papallay. Necesitaykim papallay. Aleluya, aleluya. Pampachaway niy. Huchayraykum ñakarini. Saqra makinpiraq kachkani taytay manaña munanichu. Saqra makinpi kaytaqa. Paskaway taytay, libertaway. Wischuy mana allinta. Wischuy supayta. Yanapaway, yanapaway. Y requema arriba vayasay. Gloria, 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 aleluya. Almaymi alabasunki. Almaymi alabasunki. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Irakama arriba baba yasaya. Urikima arriba baba ike. Urikima arriba baba. Kuyaykim papay, kuyaykim. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Aleluya. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, riqsinki pensamientoyta. Yachanki ima munasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, riqsinki pensamientoyta, yachanki ima munasqayta, yachanki ima munasqayta. Maymantaq risaq niy. Qayllaykimanta. Maymantaq risaq papallay. Qayllaykimanta. Urqu puntaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki. Qhawawachkanki lamar quchaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki. Qhawawachkanki, chaypim kachkanki. Qhawawachkanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman. Sumaq chuya kallpachakuywan. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway. kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Ari taytaymi yanapaway, yanapaway allin kawsanaypaq. Llakipayaway niy taytallay maymanmi risaq. Qamllamanmi manam kanchu maymanpas. Irakama ribawawayasaya mañakuy, mañakuy. Taytay hamuy Chuya Espíritu vidayman. Sirvisqaykim niy. Pampachaway qipa vidayta. Mana allinkuna ruwasqayta yanapaway. Qampim hapipakusaq. Qampim taytay kawsasaq makiykipi. Irekema riwayasay. Wischuy llapa supay llapa mana allin. Yanapay taytay. Yanapaway Diosllaymi. Yanapaway taytallay. Aleluya. Aleluya. Gracias niy Tayta Dios. Sitiochaykiman vidayki cambiananmi ñañallay turallay. Qanman dependen qanmanta. Tayta Dios munanmi vidaykiman hamuspa qam. Aleluya. Tayta Dios sirvinaykita. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Saludanchiktaqmi. Gloria a Jesús. Llaqtakunaman chayasqanchikta. Amén. Haykam chaskikunchik. Amén. Facebook y YouTube. Álvaro Escobar. Manachu hamura Álvaro. Tayta Dios haminchasunki turillay Álvaro. Samuel Manuel Rojas. Amén. Huancasanco, Ayacucho. Tayta Dios haminchasunki turillay Samuel, Alicia Escobar, Mafe Sofía, Tayta Dios haminchasunkichik llapa challaykichikta. Luisa Lagos, Evelina Poma, Yolanda Toscano, Wilber Yucra, Maite Sarmiento. Amén. Maite Sarmiento, Ocubambamanta. Amén. Gloria a Jesús, María Taipe. Tayta Dios haminchasunkichik, Walter Leguía, Erika Borda, Carlos Cabrera, Sofía Sinsay, amén. Tayta Dios haminchasunki ñañallay Sofía. Gloria a Dios. Kuyanchik ñañanchik Sofía también Cuscopi representante. Allin willakuy, amén. Achkallañam kay Perú llaqtapi representante allin willakuy. Compartichkanku achkallaña ñañanchik Sofía. Qam mana compartinkichu, compartinaykim kay palabra quechuakunaman chayananpaq. Riqsisaykiman WhatsApp, Facebook imaynapas yaykuchinayki. Amén. Aleluya. Haykam despedikunchik ñañanchikkunamanta. Tayta Dios haminchachun. Gloria a Jesús. Petición kachkan. Amén, amén, amén. Mañaykukusunraq. Amén. Haykam munankichik. Lucila Zulca. Amén. Aleluya. Mañakusun Inocenta Laura. Se encuentra en UCI. Ayacuchopi ñañaykuna. Luna Gorosito. Osvaldo Castillo Manrique. Tiene quiste en la garganta. Yani Moreno, amén, mana allinchu vidanpas. Ricardo Quispe, mañakusun, esposan llakisqa kachkan, esposan wañurukun. Papallay Diosllay, aleluya. Fortalece kay wawayki Ricardo Quispe. Esposan taytay qam yachanki. Apakunki munaspayki payta guarday taytay. Guarday. Allinta kawsakuchun Yani Moreno unquchkan. Wischuy chay unquykunata hinaspayki salvay taytallay. Luna Garosito paypas kachkan. Aleluya Osvaldo. Amén wawasapa. Aleluya kistin kachkan taytay. Gargantampi. Lucila Suyka. Paypas mañakuchkan Inocenta Labia. Usipi pay Ayacuchopi taytay. Aleluya papallay. Urrikima riwawayasaya kay unquqkunata sanuyachiy. Qampa makiykiman churaniku paykunata. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Haykam iñinchik ruwanqachu Tayta Dios. Obranqam Tayta Dios. Obranqam Tayta Dios iñikuy ñañallay turallay. Tayta Dios saminchasunkichik llapaykichik. Amén. Amén. Haykam despedikunchik. Amén y amén. Gloria a Dios. Amén. Pim kawsan Tayta Diosninchik. Gloria a Jesús. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.